Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ахсджиагдӕр фарстатыл афӕлгӕст. Сергей Меняйло амыдта хицауады радон аппаратон ӕмбырд. Цӕуыл ӕрныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ дзы цавӕр кадрон ивддзинӕдтӕ ӕрцыд? Цӕмӕй нӕ проектмӕ фӕндаг бахауа, цӕмӕй йӕ сцалцӕг кӕной, уый тыххӕй та хъӕуы сайтмӕ бацӕуын дороги onf.ru ӕмӕ уым ныууадзын заявкӕ. Зымӕг ӕрхӕццӕ кӕны тагъд, мит дӕр уардзӕн. Нӕ фӕндӕгтӕ та цымӕ цӕттӕ сты, уымӕ. Шофырты зӕрдӕтӕ ныридӕгӕн баризынц. Цы та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы? Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕркастысты фӕндӕгтӕм. Чи райсдзӕн «Золотая маска»? Ӕрвылазон премийы номинант ацы хатт сси Ирон театр дӕр. Чи дзы бахауд номхыгъдмӕ ӕмӕ кӕд сбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ, радзурдзыстӕм. Платы Альбинӕ нысангонд ӕрцыд республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй. Тугъанты Ларисӕ уыцы бынат суӕгъд кодта йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Сергей Меняйло. Ӕмбырды ма фыццаг хатт архайдта мидхъуыддӕгты ног министр Демьян Лаптев. Республикӕйы разамонӕг ын фыццаджыдӕр бабар кодта фӕндаггон фыдбылызты бӕрц фӕкъаддӕр кӕнынмӕ ӕргом аздахын. Уымӕй уӕлдай ма ведомство баххуыс кӕндзӕн зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттӕн лагерь бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Ирыстон суазӕг кӕндзӕн 15 адӕймаджы бӕстӕйы алы регионтӕй. Ныхас ма цыд эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ та куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ахуыр ацы фӕззӕг ацыд ӕнӕ карантинӕй. Скъолаты кълӕстӕ ӕхгӕнын нӕ бахъуыд. Ӕмбырды рӕстӕг ма уӕлдай ӕргом аздӕхтой фӕндаггон куыстытӕм. Беслӕны уыцы-иу рӕстӕг нысангонд фӕткӕй фӕиппӕрд сты ӕртӕ уынджы куыстытӕ. Аххосӕгтӕ дондзӕуӕн хызӕгты цалцӕг. Сергей Меняйло бабар кодта цыбыр рӕстӕгмӕ фарста аиуварс кӕнын. Сӕргълӕууӕг ма паддзахадон автоинспекцийы стӕй транспорт ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитетӕн бабар кодта фистӕгӕй цӕуджытӕн ахизӕнтӕ сбӕрӕг кӕнын. Фӕндӕгтӕн хъӕудзӕн саразын сӕрмагонд паспорттӕ паддзахадон стандарттӕм гӕсгӕ. Тарел Тазевич, вам организуйте эту работу и главам района. Для того, чтобы мы каждый год там разметку делаем по весне, еще что-то, еще как-то. Я уже неоднократно говорю, еще раз говорю, составьте паспорта дорог совместно с ГАИ, там, со всеми заинтересованными структурами. В этом паспорте дороги, да, обозначены в соответствии с правилами дорожного движения пешеходные переходы, регулируемые и нерегулируемые, знаки, да, разметка сама, там, две полосы, одна полоса там, непрерывные, да, или там еще как-то и так далее. Один раз это сделайте в соответствии с ГОСТами, и после этого каждый год просто надо будет что? Смотреть и обновлять. Ӕрдзырдтой ма форум Россия ӕмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Ныридӕгӕн ӕнтыстджынӕй аразынц нӕ республикӕйы стенд. Цӕттӕ уыдзӕн дыууӕ боны фӕстӕ. Бӕстон репетици та ацӕудзӕн дыккӕгӕм ноябры. Когда мы концепцию показывали, я ее там представлял, вот, и Чернышенко, там, администрации президента, в принципе, вот, она была одной из лучших тогда. Осталось теперь ее реализовать. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕрныхас кодта министртимӕ, нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты куыст, Запорожьейы областы Черниговы районӕн ӕххуыс кӕнын, стӕй ӕхсӕнадон бӕстыхӕйттӕ аив кӕныныл. Архайд куыд цӕуы ацы фарстатыл, уый тыххӕй радзырдтой бӕрнон кусджытӕ. Республикӕйы культурӕйы министрад цӕттӕ кӕны техникон хӕслӕвӕрд Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ӕппӕтадӕмон культурон-патриотон центры экспозици саразынӕн. Семӕ ӕмгуыст кӕны ӕхсӕнадон организаци Беслӕны мадӕлтӕ. Зӕххлӕбырдтӕй тӕссаг рӕтты чи цӕры Мӕздӕджы районы, уыдоны ӕдас ранмӕ раивыны тыххӕй фӕрӕзтӕ радих кӕнынӕн курдиӕттӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Мӕскуымӕ. Дзанайты Барис бабар кодта ӕххӕстгӕнӕг органты разамонджытӕн ӕппынӕдзух кӕсын национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Необходимо еще раз провести анализ бюджетных заявок всех, которые мы подали. Что у нас одобрено, какие вопросы остались не решены. Это очень важная работа, которую нужно совместно нам всем провести. Также еще раз проведите анализ прорывных всех наших проектов, посмотрите на все показатели. И необходимо активизировать работу с агентством стратегических инициатив. 11 азы размӕ Джыбылаты Зауыр йӕ цард радта адӕмы терактӕй бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Уӕрӕсейы хъӕбатыры ном ссардтой Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы. Абон ӕстӕм Г къласы ахуырдзауты райстой пъӕлицӕйы къласмӕ. Уый у Цӕгат Кавказы федералон зылды мидхъуыддӕгты министрады сӕйраг управленийы разамонӕг Сергей Бачурины хъӕппӕрис. Ныр сывӕллӕттӕм цӕст дардзысты профилон бӕрнады. Ацы кълас раздӕр хаста Джыбылаты Зауыры ном. Ныр сӕ алкӕмӕн дӕр сӕрмагонд уӕлӕдарӕс бахуыдтой. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тынг бӕллынц сӕ цард барадхъахъхъӕнынадимӕ сбӕттын. Мадзалмӕ ӕрбацыд Джыбылаты Зауыры мад дӕр. Йӕ фырты хъӕбатыры стъалы радта ведомствойы музеймӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2012 азы райсомы 4 сахат ӕмӕ 15 минутыл Чермены контролон-уадзӕн пунктмӕ ӕрбацыд хӕдтулгӕ. Йӕ шофыры фӕндыд ӕнӕбасгӕрстӕй ацӕуын, фӕлӕ йын Зауыр йӕ фӕндаг ӕрӕхгӕдта. Йе мкусджытӕм фӕдисмӕ фӕсидт, фӕлӕ уыцы рӕстӕг фыдгӕнӕг рӕмудзӕн ӕрмӕг схӕцын кодта. Джыбылаты Зауыр бынаты фӕмард. Лӕгдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы хъӕбатыры номӕй. Нӕ кусджытӕ цӕудзысты ардӕм ӕмӕ уроктӕ дӕтдзысты сывӕллӕттимӕ, стӕй сывӕллӕттӕ ӕрбацӕудзысты махмӕ ӕмӕ фендзысты, кӕм кусӕм, фендзысты музей. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты хсӕн ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ тагъд рӕстӕджы кусдзысты мидхъуыддӕгты министрады. Зымӕгмӕ фондз къуыри йеддӕмӕ нал хъӕуы. Мит куыддӕр ӕруары, афтӕ социалон хызӕгтӕ фӕндӕгты уавӕры тыххӕй ист видеотӕй байдзаг вӕййынц. Иуӕй шофыртӕ, иннӕмӕй та фистӕгӕй цӕуджытӕ. Цӕмӕй рахъаст кӕной, уый алкӕмӕ дӕр разыны. Ӕмӕ ныхас адӕмон фронты басгӕрст куыд равдыста, афтӕмӕй ӕрмӕст къуыттытӕ ӕмӕ дзыхъхъытыл нӕ цӕуы. Асфальт технологитӕм гӕсгӕ нӕ сӕвӕрынц. Кӕнӕ та уӕвгӕ дӕр ӕвӕрд не рцӕуы. Ӕмӕ та шофыртӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ цалцӕг кӕнынмӕ фӕраст вӕййынц. Аиппытӕ фӕнысан кодтой, арвитдзысты сӕ фӕндаггон фондмӕ. Тагъд рӕстӕджы активисттӕ ацы маршрутыл ногӕй ӕрзилдзысты. Ныхасы бар ме мкусджытӕн. Каждый год в июле, в августе пробивают эти трубы. То есть взрывается весь асфальт и течет вода. Руслан Салатовы номыл уынджы цӕрджытӕ ацы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц ныр ӕртӕ азӕй фылдӕр. Доны хӕтӕлтӕ уал бампъузынц, хурӕй сӕ бамбӕрзынц, дарддӕр асфальт сӕвӕрынц. Ацы хатт сӕ, ӕвӕццӕгӕн, ферох куыст кӕронмӕ бакӕнын. Цӕрджытӕ фӕсидтысты горӕты администрацимӕ. Во вторник приехали, засыпали. Дыццӕджы ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ дзы змис ныккалдтой, фӕлӕ та мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй хӕтӕл ногӕй атыдта. Цӕмӕн та рауад афтӕ, уый нӕ зонын, гӕнӕн ис ӕмӕ йыл уӕззау машинӕтӕ кӕй цӕуынц, уый тыххӕй. Нӕ зонын, мыййаг, кӕд хӕтӕлтӕ ахӕм зӕронд сты ӕмӕ сӕхӕдӕг атонынц. Ӕвӕццӕгӕн сӕ ӕнӕхъӕнӕй раивын хъӕуы, цӕмӕй ӕрвылаз афтӕ ма тухӕн кӕнӕм. Сӕ зын уавӕртӕй адӕм хъаст кӕнынц адӕмон фронты уӕнгтӕн. Уыдон ӕппӕт дӕр сӕхимӕ нысан кӕнынц. Уыимӕ доны хӕтӕлтӕ раивын кӕй хъӕуы, уый дӕр. Пушкины номыл уынджы та активистты фиппаинӕгтӕм куыд зонӕм, афтӕмӕй сӕ хъус ӕрдардтой. Ам цӕрджытӕ хъаст кодтой стыр дзыхъхъӕй. Афтӕмӕй та бындурон цалцӕгӕй дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕма рацыд. Адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕндагмӕ базилыны тыххӕй сидт равӕрдтой социалон хызӕгты. Работы сегодня начинаются и когда заканчиваются? Ну, сегодня поступила заявка, сегодня мы уже приступили, сегодня же и закончим эти работы. Ай та Кутузовы уынг фӕндаг ахӕм ӕвзӕр уавӕры ис ӕмӕ дзы ӕрмӕст цалх бахъыгдарынӕй уӕлдай суанг хӕдтулгӕйы иннӕ хӕйттӕн дӕр ис зиан ӕрхӕссӕн. Афтӕмӕй та бындуронӕй цалцӕггонд уыд фондз азы размӕ. Нырма йын гаранти ис. Активисттӕ хъӕугӕ иртӕстытӕ скодтой. 13 сантиметров глубина и ширина ямы 80 сантиметров. Дзыхъхъӕн йӕ дӕргъ та 15 сантиметрӕй фылдӕр паддзахадон стандарттӕм гӕсгӕ уый ӕдас нӕу. Уӕдӕ Стъараполы номхӕссӕг уынджы дӕр цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ахӕм хорз фӕстиуджытӕм ӕрцыдысты дыууӕ мӕймӕ. Афтӕмӕй та объект афӕдзы размӕ дӕр ма адӕмон фронты ӕвзӕр фӕндӕгты сӕрмагонд номхыгъды уыд. Кӕцыдӕр бынӕтты федтам ӕмӕ горӕты фӕндӕгтӕ чи аразы, уыцы службӕтӕ бацархайдтой, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуой, фӕлӕ кӕмдӕрты ногтӕ дӕр ссардтам ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр фыстӕгтӕ ныффыссыстӕм, цӕмӕй уыцы фарстатӕ дӕр сраст кӕной. Уый тыххӕй стӕй мӕнӕ нӕ проектмӕ гӕсгӕ картӕ убитых дорог, уым дӕр ис рагӕй дзы лӕууы фӕндӕгтӕ ӕмӕ уыдонӕй дӕр цалдӕр фӕндаджы ацы аз цалцӕг кӕнынц, уыдонмӕ дӕр кастыстӕм ӕмӕ уыдонӕй дӕр зӕрдӕ рухс кӕны. Адӕм рагӕй дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуой ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куыстытӕ куы фӕуой, уӕд уыдзӕн бирӕ ӕнцондӕр горӕтыл хӕдтулгӕтыл разбас кӕнын. Гвардион ӕмӕ Пожарскийы номыл уынгты тигъыл та люк бынмӕ ныххауд. Тӕссаг у ӕрмӕст хӕдтулгӕтӕн нӕ, фӕлӕ ма суанг фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Сӕхгӕнынӕй бӕргӕ бафӕлвӕрдтой, фӕлӕ уый ницы пайда у. Ацы басгӕрст цӕуы цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Адӕмон фронтмӕ фӕсидын йӕ бон алкӕмӕн дӕр у. Цӕмӕй нӕ проектмӕ фӕндаг бахауа, цӕмӕй йӕ сцалцӕг кӕной, уый тыххӕй та хъӕуы сайтмӕ бацӕуын дороги onf.ru ӕмӕ уым ныууадзын заявкӕ, йӕ къам ын сисын ӕмӕ йӕ мах фендзыстӕм ӕмӕ йӕ уыцы фарстатӕ чи аразы, уыдонмӕ йӕ фыстӕгӕй ныффысдзыстӕм. Кӕнӕ та исполкоммӕ адрес Димитрова 2, телефон 70 70 08. Уырдӕм дӕр ӕрбадзурын сӕ бон у. Ӕппӕт аиппыты тыххӕй хъусынгӕнинаг арвитдзысты Дзӕуджыхъӕуы фӕндаггон фондмӕ. Фыццаджыдӕр хъӕуы люкмӕ ӕркӕсын, иннӕ объекттӕ та бахӕссын бындурон цалцӕджы пъланмӕ, уӕдмӕ та уал дзыхъхъытӕ бампъузын, басгӕрстытӕ цӕудзысты дарддӕр. Ӕрмӕст къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ бӕрӕг кӕндзысты адӕмон фронты минӕвӕрттӕ, фӕлӕ ма мӕй иу хатт кӕсдзысты, куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ дӕр. Дзадзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Турчы ирон фӕсивӕды ахуыр кӕндзысты националон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕныныл. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Турчы ирон ӕхсӕнад Алан-мӕ. Ӕхсӕнады бындурыл ӕрыгон фӕлтӕрӕн бацамондзысты чъиритӕ фыцын ӕмӕ ӕндӕр ирон хӕринӕгтӕ кӕнын. Фӕнд кӕнынц райдайын ног мӕй. Уый тыххӕй нӕ телеканалӕн фехъусын кодта Турчы ирон диаспорӕйы сӕрдар Хъуысаты Садритин. Уымӕй уӕлдай ма кӕронбӕттӕны ахуыргӕнинӕгтӕн лӕвӕрд цӕудзысты сӕрмагонд сертификаттӕ. Уӕ бон хорз, Турчы цӕрӕг ирон адӕмы номыл уын зӕрдиаг саламтӕ ӕрвитын. Турчы цӕрӕг ирӕттӕ се гъдау, се взаг, сӕ культурӕ ма ферох кӕныны тыххӕн зӕрдиагӕй архайынц. Ӕмӕ Аланы ӕхсӕнады иубонты цыдӕр ӕрхъуыды кодтам иу проект. Ӕмӕ йӕ ном та йын афтӕ сӕвӕрдтам Ирон хӕринӕгты академи, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕй чи фӕнды, уыдонӕн уӕлибӕхтӕ, чъиритӕ, фыдджын, хъӕбын, хи хӕринӕгтӕ сын бацамонинаг сты. Уымӕй ӕндӕр иуӕй-иу хӕринӕгтӕ рох кӕныныл бавнӕлдтам кас, сир, дзыкка, къӕртфыхы хуызӕн. Уыдон дӕр сын бацамонинаг стӕм ӕмӕ уыдон куы базоной, уӕд уыдон рох кӕныны афтӕ дыууиссӕдз аз йедмӕ дарддӕр аппардзыстӕм уыцы хӕринӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ чи зоны, ахӕмтӕ уыдзӕни, уӕд рохыл нымад нӕ уыдзӕни. Мӕ бавналинаг стӕм, мӕ чи фӕуа уыцы курсы, уыдонӕн та сертификаттӕ дӕттинаг стӕм. Сӕ мадӕлтӕн сертификаттӕ нӕ уыди, фӕлӕ фӕсивӕдӕн Ирон хӕринӕгты академийы сын сертификаттӕ уинаг у. Иннӕмӕй ӕнхъӕлдӕн бавналдзыстӕм. Ма афтӕ хъуыддӕгтыл нӕ культурӕты тыххӕн архайӕм. Иу хатт дӕр ма уын зӕрдиаг саламтӕ ӕрвит. Бӕрӕгъуыныл сӕххӕст 100 азы. Ӕгас хъӕуӕн уыд бон раздӕр стыр бӕрӕгбон. Бацӕттӕ кодтой егъау концертон программӕ, артисттӕм дӕр фӕдзырдтой. Кӕфтытӕ ӕмӕ музыкалон къордты архайӕг сабитӕ дӕр се сфӕлдыстад нӕ бавгъау кодтой. Ӕрыгон артисттӕ ӕрбацыдысты суанг сыхаг хъӕутӕй дӕр. Бынӕттон администрацийы кусджытӕ та куыд загътой, афтӕмӕй сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой ӕгас республикӕйӕ дӕр. Юбилеймӕ сӕхи тынг бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Бацархайдтой, цӕмӕй хъӕуы ӕппӕты чысылдӕр цӕрджытӕ дӕр бӕрӕгбон банкъарой. Хъӕуы разамынд разыйӕ баззад, сӕ мадзал куыд рауад, уымӕй. 100 азы ныл сыххӕсти, мӕ йыл тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн ацы бӕрӕгбонмӕ. Мӕнӕн фӕкастысты мӕм лӕппутӕ, хъӕубӕсты лӕппутӕ, мӕнӕн рибхозяйствойы лӕппутӕ, сыхаг хъӕутӕй. Мӕ сын стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты ацы бӕрӕгбон, нӕм кӕй фӕкастысты, уый тыххӕй. Афтӕмӕй, ӕнӕуый та Мӕ гӕсгӕ у тынг ӕхсызгон бӕрӕгбон мӕ афтид фӕсивӕд кӕй ӕрбамбырд сты, уый йӕхӕдӕг сӕ аргъ у. Тынг ӕхсызгон мын у, нӕ кӕстӕртӕ кӕй архайынц, уымӕн мӕ райсомӕй дӕр мӕнӕ кусарт кӕнынмӕ иууылдӕр сты нӕ кӕстӕр фӕсивӕдмӕ. Уадз ӕмӕ райсом бон кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ куы цӕрой. Бӕрӕгъуын кӕнӕ Красногорӕн бындурӕвӕрд ӕрцыд 1912 дыккӕгӕм азы. Ацы хъӕу нымад у Ӕрыдоны районы ӕппӕты рӕсугъддӕр ӕмӕ ӕнцонвадатдӕртӕй иуыл. Дыууӕ хатты Бӕрӕгъуын рамбылдта хуыздӕр хъӕуы республикон ӕркасты. Хӕсты рӕстӕджы хъӕу дӕр уыдис немыцы бын, скъола фехӕлдтой, бирӕ хӕдзӕрттӕ бахъыгдардтой, бирӕтӕ минӕтыл подорваться скодтой, уӕдӕ уӕлӕ снаряд та фехӕлди Салаты Госӕзил снаряды сӕмбӕлдис мӕ фӕмарди афтӕмӕй. Дыууӕ мӕй фестӕм, фӕлӕ бирӕ фыдбылызтӕ скодтой хъӕуӕн. Йӕ уый фӕстӕ хъӕу цӕрын байдыдта фӕстӕмӕ хӕстӕ чи ссыди, уыдон дӕр сты, ам чи рахъомыл, уыцы фӕсивӕд, хистӕртӕ бавнӕлдтой фӕстӕмӕ хӕдзарады къӕртыл слӕууын кӕнынмӕ. Ӕмӕ ӕнтысгӕ дӕр бакодта, ӕртӕккӕ хъӕумӕ куы бакӕсай, алцӕмӕй дӕр хӕстӕм ис нӕм хӕтӕлты дон, газ нӕм ис, алы фӕрӕзтӕ нӕм ис бацинадӕн, цӕрӕны фадӕттӕ дзы ис. Ӕрвылазон преми «Золотая маска»-йы номинанттӕ сбӕрӕг сты. Номхыгъды ис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр дӕр. Бахауд уыцы-иу рӕстӕг цыппар категоримӕ. Номинаци «Спектакль большой формы»-йы уӕлахизыл тох кӕны равдыст «Паддзах Лир». Ацы спектакль сӕвӕрыны тыххӕй режиссеры куысты номинацимӕ бахауд театры аивадон разамонӕг Уалыты Гиви. Артисттӕ Касаты Аминӕ ӕмӕ Ӕлбегаты Алан та бацархайдзысты номинацитӕ «Хуыздӕр сылгоймаджы роль» ӕмӕ «Хуыздӕр нӕлгоймаджы роль-ы». Ӕркаст «Золотая маска» арӕзт цӕуы ӕртынӕм хатт. Уый у нӕ бӕстӕйы ӕппӕт театралон премиты хсӕн ӕппӕты ахсджиагдӕр. Аразгӕ та йӕ скӕндзысты иннӕ аз уалдзӕджы. Ӕлбегаты Камилӕйӕн баххуыс кӕныны хӕрзаудӕн акцийы бон раздӕр сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ аразӕг у компани Сан Медика Travel. Камилӕйӕн уый у дыккаг акци. Хорз хъуыддаджы бацархайдтой футболы академи Аланийы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдон уӕрстой адджинӕгтӕ, уӕлдӕфон тымбылӕгтӕ ӕмӕ гӕххӕттытӕ, ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы гыццыл чызджы тыххӕй информациимӕ. У нас было почти 300 Уыд нӕм ӕртӕсӕдӕмӕ хӕстӕг ихын сӕкӕр, уӕлдӕфон тымбылӕгтӕ дӕр уыйбӕрц. Уыдон иууылдӕр байуӕрстам 34 минутмӕ. Ацы хатт нӕм уыцы адджинӕгтӕ ӕлхӕнынӕн фӕзынд спонсор дӕр. Фӕлӕ ӕхца ӕмбырд кӕнынц тынг сындӕггай. Сывӕллон ныртӕккӕ ӕрбарынчын ис. Фӕнд кӕнӕм чызгимӕ ноябры астӕу ацӕуын фыццаг медицинон ӕркастмӕ Туркмӕ. Ӕлбегаты Камилӕйы тыххӕй ӕрмӕджытӕ нӕ телеканал иумӕ дыууӕ хатты не вдыста. Ӕххуыс кодта фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн. Чызгӕн сӕвӕрдтой уӕззау диагноз синдром Хенекама. Азӕй-азмӕ йӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Ныртӕккӕ сырӕзт 94 сантиметры, йӕ уӕз та ӕрмӕстдӕр 15 килограммы. Камилӕйӕн хъӕуы операци скӕнын. Турцийы клиникӕйы йӕ цӕттӕ сты скӕнынмӕ, фӕлӕ хъӕуы 150 000 доллары сӕмбырд кӕнын. Камилӕйӕн баххуыс кӕнынмӕ чи хъавы, уыдонӕн сӕ бон у организаци Сан Медика Тревел-мӕ бахатын. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты федерацийы кубокы фыццаг къӕпхӕн хоккейӕ. Арӕзт цӕуы 11 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппуты хсӕн. Ерыстӕ аразынц цыппар къӕпхӕнӕй. Фыццаг ӕртӕ уыдзысты ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕ, цыппӕрӕм та финал. Турнир архайынц 14 командӕйы. Адих сӕ кодтой дыууӕ къордыл. Хъӕзтытӕ цӕудзысты къуырийы дӕргъы ихын аренӕйы. Уыцы бонты дыууӕ къорды хъаздзысты кӕрӕдзиимӕ, ӕртыккӕгӕм къӕпхӕнмӕ рацӕудзысты ӕртӕ командӕйы. Уӕлахиздзаутӕ та арӕзт уыдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон финалмӕ Владислав Третьякы кубокмӕ. Это, по сути, у них первые официальные соревнования. То есть они подошли к такому возрасту, что наконец-таки в официальных турнирах участвуют. И первый этап этого турнира доверили провести у нас во Владикавказе. Второй этап тоже у нас будет, это уже будет в декабре. Мы надеемся, что мы во вторую часть турнира точно пройдем здесь по ЮФО, а дальше уже как получится. У нас главная цель сейчас выйти, ну, желательно с первого места во второй этап. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.